Service après le vote Bouteflika, bonjour. Oui, allô. Justement. C'est à quel moment je suis Bouteflika. قارن هذا الانيفرسير كوني تسميتو راه نو ماشي بوتفليقه سميتو لا تور ايفل effectivement مش تموت وي لا تور ايفل الفات هنا السيليبر سي 120 طون وي هذا اون ديري با فرونشمون امشي راه ميدو في ذاك يعني مازال تستفد تصاني بكيريتي زار كان باللي اجنو mais la tour Eiffel elle a fêté 620 ans. Le Maqam Shahid elle a déjà fait 620 000 morts. Et l'objectif c'est 400 000 d'ici 2014 d'après Bouteflika. ما تصيتو خاص تصيد.